Hás gorí báiyain, añáttu ar ki lagedde? Añáttu ar kissú no lagibó. Só, ze mosjidor modde faní no accíl, aijja hé mosjidor modde fanír boinna gorí félai Allah dile. Hár mehénot? Nur Kamalor mehénot. Allaye báiyainor dilor modde hédayot diye, Nur Kamalore kucíc goijjé, báiyain hínor usila loi, aijja ze mosjidor modde uzu kalam manibálla faní no accíl, hé mosjidor modde onora só fanír boinna. Añí ar kissú no sai. Tuáñrar giyal ó no sai, tuáñrar dase tarif ó no sai, tuáñrar cúkuriya no sai. Sirif mosjidor modde nomás foribó de, ítara dua goille bas. Sirif dua goríba añálla, incállah, montú no héndilla bout mosjidor modde añár zuriya asé, ham ókkol ói aiyé fén, onora asé añálla sirif dua goille bas, añálla giyal ó no sai, tarif ó no sai, cúkuriya no sai. Montú no héndilla beci beci mosjid ókkolor modde faní no fadde asé, mosjid inor modde añí kissú ham gorí fari fén. Bas, dura bazil ar kissú no duniyar modde, inta bodiya. Please video share goró. اللهم آمين، اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ya Allah, Gofur Rahim Allah, añárar tamam guná tui maf formai de Allah. Ya Allah, zinda murda tamam musolmanor guná tui maf gorí de Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, añárar tamam hajot tui fura gorí de Allah. Ya Allah, añárar bútore zedún biyaram ókkol asé, Allah, beggúnor biyaram tui cefa gorí de Allah. Ya Allah, hás gorí zibá uggwá añárar Muhsin Amerikar mazé asé, Zammuinnar, Allah, Jalal Ahmod murubbir fua Shakir Ahmod, Allah, tañr tamam gunáre tui maf gorí de Allah. Allah, ya Arhamar Rahimin, añára ze ekkán muckilor mazé accílam, híba 80,000, 90,000 tiañ diyóre Allah muckil híanoré dur goijjé, fanir thanki de fanir lain diyóre. Ó Allah, sodka ín beggún híbar hókor mazé, híbar bafmar hókor mazé tui kobul gorí lo Allah. Híbar bibi baccar hókor mazé kobul gorí lo Allah. Ai Allah, sodka ínor zoriya banai ínore kobul gorí loi, híbar bibi baccar biyaramoré tui cefa gorí de Allah. Ai Allah, Shakir Ahmod murubbir biyaramoré tui cefa gorí de Allah. Ai Allah, ya Arhamar Rahimin, híbar sodkare tui sodka jariya banai kobul gorí lo Allah. Ai Allah, híbar bafmar hókor mazé kobul gorí lo Allah. Ai Allah, aró zedún zaga mazé híba sodka herat goijjé, Allah, ín beggúnore tui kobul gorí lo Allah. Ai Allah, hás gorí añárar bolok ibár mazé manúic Hasan accíl de thaimor mazé, ai Allah, sual goríbar fúañti fúañti Allah híba fura goijjé de. Ó Allah, tor dorbar mazé híba ekkán sual gorí de Allah, biyaram mazé mubtala óiye de, biyaram cefa óibolla. Ó Allah, tui yó híbar sualore Allah, toratori fura goríc Allah. Ai Allah, añárar sualore zeén toratori híba fura gorí de, tui fura gorá baiyós. Ó Allah, híba ekkán sual gorí de tor dorbar mazé biyaram cefa óibolla. Ai Allah, tañr biyaramoré tui cefa gorí de Allah. Ai Allah, Shakir Ahmod murubbi, zibá Zammuinnar Allah. Ai Allah, Foyazuddin báiyor mou, Allah, tañr biyaramoré tui cefa gorí de Allah. Tañr bibi baccar biyaramoré cefa gorí de Allah. Allah, tañr hás harbar mazé tui torki gorí de Allah. Ai Allah, tañr hamadin mazé, amadin mazé, Allah, húb beci borkot nosib forma Allah. Ai Allah, añárar aró zedún muhsin ókkol asé, zedún maincé añárar mosjid madrasa mazé saájjo modot gorér, ai Allah, beggúnor hókor mazé Allah, tui añárar duaré kobul gorí lo Allah. Beggúnor gunáre tui maf gorí de Allah. Beggúnor amadin mazé tui torki gorí de Allah. Ai Allah, añárattú montú ze ekkán mosjidor zorurot asé, Ai Allah, thuni diya forer, orossani diya forer, rufa sala forer. Ai Allah, in beggún zorurot ói giyé, tui fura gorí de Allah. Ai Allah, zedún maincé Allah, Allah fura goríballa erada gorer, tarár háir Allah, hás harbar ma hub beci torki nosib forma Allah. Allah fura gorí fare de héndilla amodoni Allah tui tarár goríballa toufik nosib forma Allah. Ai Allah, ya arhamar rahimin, añára beggúnore imanor sáte, hucor sáte, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fare khatama bil hayat nosib forma Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.